Өткен жылы ордалық Есболат Беделхан кастинг жариялаған айтқан едік. Енді міне ағасы Ерболат та гёрлбэнд ашуды жөн санаса керек. Ұзынғылақтан естуімше іріктеу бұрынырақ басталған. Онда қазір бірнеше қыз бар десет. Енді толықтыру үшін тағы да арулар керек екен. Сондықтан бақтарыңызды сынап көрсеңіздер болады. Ол үшін қойылатын басты талап билеп ән айту. Айтпақшы, жасыңыз 16 мен 18-дің аралығында болу да басты шарттардың бірі. Естеріңізге сала кетейік, кастинг 5-ші ақпан күні өтеді. Іске сәт.